Бүгүҥҥү республика үрдүнэн уопсайынан кураан дьыл турбутунан сибээстээн бу оттооһун хаамытыгар уопсайынан кормозаготовкаҕа ыксалаах быһыы-майгы үөскээбитин бары истэн билэн олоробут. Күн бүгүҥҥү туругунан биһиги суоттааһыммытынан уопсайа 11 улууска итинник ыарахан ситуация үөскээтэ. Ол чэрчитинэн этиэхпин баҕарабын быйылгы республика оттооһуҥҥа былаана барыта 405 гектар тыһыынча тонна от бэлэмниэхтээхпит, 26 800 тонна кэриҥэ сиилэс уонна 14 тыһыынча 73 тонна кэриҥэ сенаж бэлэмниэхтээхпит. Онтон биһиги прогноз быһыытынан тыа хаһаайыстыбатын министерствотын прогноһунан билигин барыта былааммыт баара суоҕа 79 эрэ бырыһыан туолар чинчилээх ол чэрчитинэн этэр буоллахха күн бүгүн холобура оттооһун хаамытынан көрдөхпүтүнэ түөрт оройуоҥҥа уустуктар олох күүскэ үөскээтилэр. Ол курдук Горнай улууһугар ити баһаардар буолбут түмүктэринэн сыллааҕы былааннарын баара суоҕа 23 эрэ бырыһыан толорон иһэллэр. Онтон бу Уус Алдан, Томпо уонна Өймөкөөн улуустарыгар отуттан эрэ таххалыы бырыһыаны холобура кинилэр оттоон иһэллэр. Былырыыҥҥы таһымнарыттан ити этэр буоллахха. Онон уопсайа 11 улууска итинник ыксалаах быһыы-майгы үөскээбитинэн сибээстээн бүгүн Айсен Сергеевич биһиги Тархаммыт анал ыйаах баттаата. Бу ыксаллаах быһыы-майгыны кэккэ улуустарга киллэрэр туһунан. Бу укаас баттаммыта биһиэхэ туох көмөлөһүй буоллахха билигин бу күн бэҕэһээ Айсен Сергеевич правительство председателин Мишустиҥҥа мунньаҕар ити боппуруоһу этэн турар. Бу биһиэхэ маннык ыарахаттар үөскээтилэр диэн. Онон биһиги бастакытынан туран бу Россия правительствотын таһымыгар бу маннык ыксалаах быһыы-майгы үөскээбитинэн эмиэ көмө көрдүүрбүтүгэр туһалаах буолуо диэн. Иккиһинэн бэйэбит тэрээһиммит үлэлэрбитинэн бу улуустары барыларын кэрийдибит уонна оттон быһаарыы ылынан олоробут. Төһө кыалларынан баар оту барытын оттоон итиэннэ атын улуустарга баран ыраах сирдэргэ баран мобильнай биригээдэлэри тэрийтэлээн үлэни тэрийэр туһунан биһиги ТХС министерствотын программатыгар манна уопсайа 34 миллион солкуобай үп-харчы мобильнай биригээдэлэргэ көрүллэн турар. Билигин өссө итэҕэспит где-то 5 миллион солкуобай диэн суоттаан олоробут, онтукайбытын эмиэ биһиги көрдүү олоробут, уонна тобулуохпут диэн эрэнэбит ити мобильнай биригээдэлэргэ. Иккиһинэн этиэхпин баҕарабын бу атын ыаллыы сытар регионнарга эмиэ сайаапка түһэртээтибит. Ол курдук холобура Өймөкөөн итиэннэ Томпо улуустара Магадан улууһугар оттуурга уонна от атыллаһарга быһаарынан олоробут. Онон Магадан уобалаһын ТХС министерствотын кытта кэпсэтии бара турар. Күн бүгүн Амурскай уобаласка биһиги эмиэ кэпсэтии толоробут. Уопсай потребностьпыт барыта 25 тыһыынча тонна кэриҥэ 105 тыһыынча тоннаҕа дылы оту республиката сүттэн киллэрэр былааннаахпыт 10 тыһыынча кэриҥэ тонна комбикорманы итиэннэ 3 тыһыынча тонна кэриҥэ гранулированный оту киллэрэр былааннаахпыт. Онно барытыгар биһиги билигин тэрээһин үлэтин ыыта сылдьабыт. Күн бүгүн холобура правительство председателэ салайааччылаах делегация Амур уобалаһыгар баран итиннэ эмиэ кэпсэтэр кэпсэтии үлэлэрин ыытыахпыт. Итиэннэ бу биһиги муниципалитеттарбыт холобура билигин Уус Алдан баһылыга күн бүгүн бу Амур уобалаһыгар тиийэн уже договордаах сылдьар. Итиэннэ бу Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас улуустара эмиэ Амур уобалаһыгар эмиэ таххан тиийбит отторугар үлэлиир былааннардаахтар. Оннотон сүнньүнэн ыраах сирдэргэ итиэннэ оттон этэргэ дылы быраҕыллыбыт сирдэри сөргүтэн бу кыстыыр былааммытын кыстыыр оппутун ыларга билигин оннук күүстээх сорудах турар биһиэхэ.